siis mina julgen öelda, et need on täna kõige innovatiivsemad trenažöörid, mis välijõusaalis üks olemas on. Täna avame Kristiine linnaosas Omnigymne välijõusaali. Siin Seebi 34 mänguväljaku ja spordiväljaku kompleksis. Ja tõesti rõõm on näha, et nii palju inimesi on kokku tuld ja tegelikult siis toimetab praegu Ott Kiivikas, teeb seal näidistreeningut. Näitab kõigil viiel Omnigym seadmel ohtralt lisaharjutusi, mis on võimalik peale põhiharjutuste teha. Ja Omnigym seadmed on siis jõukohased kõigile elanike gruppidele, nii vanadele, noortele kui ka sportlastele. Et seoses sellega, et saab raskusi muuta, siis on treeningharjutuste sooritamine tõeliselt mõnus. Ja seda vabas õhus ei pea võib-olla minema sisejõusaali, kuigi ka seal käia on väga kasulik, aga teine kord ei ole võib-olla lihtsalt nii palju aega ja teine kord on ka lihtsalt nii ilus ilm. Et kui on ikkagi suvel või sügik või kevadel päike paistab, siis miks mitte õues treenida. Tegemist on aastaringselt kasutatavate seadmetega. Kogemus Saku väljakult, mis on 3 aastat tegutsenud, on see, et talvel lund seal rookima ei pea. Inimesed käivad pidevalt ümber masinate, muudavad raskuspakke, pakkidega kaalu ja treening toimub ka lumes ja miks mitte ka vihmask on õige riietus. Seebi tänaval avati just nüüd uus välijõulinnak, võiks öelda, kõige uuemate siis nii-öelda Omnigym välijõusaali seadmetega. Ja mul on hea meel, et cirka aasta tagasi käisime need pargid siin Kristiine linnaosa valitsuses läbi. Kaardistasime need ära, saime probleemist aru, et korraliku väljakut siin ei ole. Suhteliselt suur regioon, palju maju on siin ümber. Ja täna mul on hea meel, et tõesti Kristiine linnaosa valitsus härra Riibega eesotsas on siis kutsunud ellu selle pargi ja tõesti täna olen ise koha peal ja näitan siis harjutusi ette, mida siis selle sama 7 trenasööriga, mis siin meil näha on, mida siin teha saab ja ütlen ausalt, et cirka, ma julgen öelda, selline 25 erinevat harjutust olen ma täna nende peal ette näidanud, nii et võimaldab terve keha treeningut teha väljas, alates lastest, väiksemast vanuseast, kuni päris eakate inimesteni ja väga raske, väga innovatiivsete nende nii-öelda kaalupaki lahendustega, kui te korra siia poole tulete. Siis siit me saame just seda sama näidata, kui ma liigutan raskust, siit saab väga lihtsalt käe liigutusega, saab liigutada raskust ja kaalupakki kas kergemaks või raskemaks. Väga super saal, kutsun kõiki siia treenima ja siiras hea meel on, et need saale järjest Tallinnasse juurde tuleb. Väga hea, ma olen seda päris pikalt juba ootanud, et siin midagi sarnast oleks. Kindlasti kõigile inimestele soovitan ja väga hea koht, kust alustada. Ei ole tavaliselt sellised rasked toruharjutused, et iga inimene saab nagu siin enda kaaluga teha ja ei ole üldse probleem. Soovitan kindlasti.